Jonojati Morcha bai kobokjak, tini je sara Tripura, chini ADC o atta zonal tongmani, o jaga tini deputation rwjakha. Tini mo wngkha Sipaijala district ni chini Jonojati uddog baino chwng tini oro Takarjala o oro deputation rwna bagwi chwng phaikha. O deputation chwng manjakha. Oro o chwng tini o oro chini Sriram ni block chairman, wngya khe BC chairman chini Jakulo Debbarma, chini Sipaijala district ni Jonojati ni general secretary Gobindo Debbarma, tei bo oro phai manjakha chini state ni Jonojati Morcha ni sodosyo chini Mujit Debbarma, tei chini Sipaijala district ni chini Mother ni sohsabhapati chini takhuk Haritosh Debbarma, tei Takarjala Mondol ni chini vice president, are president chini Robi Debbarma, tei bini general secretary, tei kwbangma phainai rokno bo haino chini ani khapangni hamjakmung tei chobani chibai yapharo tini belai kheno kha tongthogo. Tini tamni bagwi ma rwkha hinkhe chwng nukha, o jaga je somoyo oro ADC o je jaga o Tipra Motha hinwi nai moha, chini Bubagrani netritwo o je jaga o ADC o borok prosason chalwi tongo, sason khlai tongo, o jaga chwng nukha, o jaga borokni je durniti kwbangmano chwng nukha. Tamni hwnkhe o jaga chwng ullekh khlaina klaio, je jaga o chini Maharaj ni netritwo o je jaga o ADC o je kherengba je hospital o Mukhyamantri Biplab Deb no chini nungwi talangwi nai borok sorkari onusthan o talangwi nai je jaga o, o jaga borok 28 koti santini o, o jaga borokno chini kwcham Mukhyamantri Biplab Deb 30 koti taka rwkha. A 30 koti taka rwmani borokno khoksa phano rwmani chwng khoksa phano khoros khlaimani nukliya, borok it thaisa phano khlaimani nukliya, cement thaisa phano khlaimani nukliya, borokno it tamnai borokno nini godal bai khe tanmani poito nukliya chwng hao. Aboni bagwino chwng tini o chwng thangnai o 19 tarikh o chwng sub zonal, protekta sub zonal, 44 ta sub zonal o chwng tini deputation rwkha Jonojati Morcha rok. Tini o hwnkhe 4 tarikh November 2020 o, 2022 o hwnkhe chwng tini o protekta zonal o chwng deputation chwng rwlaijao. Chini kungthai barokni 19 dopha jati rokni, bini mukcha rokni, bini thangwi tongnani bagwi, unoni bagwi. Sudu aswk simiya chwng teibo nukha o jaga o je Old Council, Old Council ni bwskango uttor side o, o jaga bo haino chini borok 19 dopha jati rokni bagwi, kaipeng rokni bagwi, chini jat chikon chikon rokni bagwi, borokni resident othoba rest house o jaga char tala ni bagwi, abo bo chini Tripura government, BJP sarkar, jut BJP IPFT sarkar, bini Biplab Deb ni netritwo o no o jaga bo borokno 10 koti taka rwmani, borokno o jaga chini borokni.